guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, Pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba. Nos ta cerca di bo. Subway! Swing Masters, Organisando events, conferences of weddings? Mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi, bon tardi tu hende. Nos ta back kinan, nos ta back, nos ta back ku Florin Talk. E number one podcast show riba e plataforma di Soppy Mix Studio. Naturalmente nos ta kla pa presenta bo un otro tremendo episodio. Pero prome ku nos bai den den e detayes nei, naturalmente nos ta bai Divulgá i menshoná tur esunnan ku ta hasi e show aki i e plataforma posibel ku ta Subway, Swing Masters i Credits. Naturalmente anan ta e sponsorsnan di Soppy Mix Studio. I Florin Talk ta wòrdu presentá dor di Monarch CPA LLC, the 21st Century Accountant and Advisors. Dus nos ta kla pa presenta bo un otro tremendo episodio. Hopefully ku nos por brinda hopi informashon valioso na e podcast listeners and viewers. Nos ta den season dos di Florin Talk. Episode, if I'm not mistaken, Semper mi ta brua, dus biaba sa bisa 5 o 6, dus awe ta episode 6 or 7. Mi ta suppose di tin e conteo, pero uh, we'll have it right by, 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 the, by, by next time. E ta 6 segun mi tambe, si. Ta episode number 6. Um, nos ta introduci nos guest aki rato, pero prome que sei, mi tin ku naturalmente introduci e co-host di awe tardi, ku ta Jennifer Jen Loaiza. Welcome. Tardi. En hier is het volume. Te quer ser un buena idea. Sí. Sí, walk, sí, we, we hear you loud and clear. All right. Bon tardi, bon tardi tur hende. Sí. Zij dan nos co-host y um, awe nos tin un special guest ku nos ta bij papia di un tópiko spesífiko ku yama Business Growth versus Business Scaling. Nos, uh, nos a disidí di tuma e tópiko, mi ta kere e lo ta al kaso ku e guest ku nos tin. I den e kaso di esei nos tin awe Mister Keenan Maxwell. Welcome. Yes, yes, danki. Uh, pa kuminsá, masha danki pa invitá mi. Uh, mi tin ku bisa ta promé biaha ku mi ta mi ta wòrdu invitá asina aki pa presentá mi ideanan den un konteksto asina. Dus, Right. Uh, hey, very exciting. Sí, no, nos ta excited, nos ta excited pa, pa dos motivo. Uno, nos tin abo como guest. Y mi te kere e, e, e tópico ta uno Es un tópico interesante. interesante pasobra um, nos tin hopi episodionan ku nos tabatin na kuminsamentu ku diferente SMEs. Right? Dus e small medium business companies nan ku ta um, ja, nan ta obviously den e, e startup phase, nan ta developing, nan ta thinking about growth, pero ja, den ki forma bo ta bay hasi e growth y na ki momento. Dus mi ta kere lo bay tin diferente um, topiconan caminda ku nos lo bay um, uh, touch un tiki riba djele a base di bo di bo knowledge y tambe a base di bo di bo experiencia. Dus prome cu esey e ora mi ta kere e ta prudente, pasobra esey ta locual nos ta haci tambe cu nos guestnan, laga nos sa ken ta ken ta Keenan. No ya, laga mi konta un tiki di mi mes. Mi ta mi ta skip mi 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 añanan anterior, mi ta kuminsá na mi karera akadémiko. Mi karera kuminsá ora ora mi hasi diesocho aña. Mi a bai Hulanda, mi a bai studia na Erasmus Universiteit. Mi bachelor mi a hasi den Economics en Business Economics. Despues di esei mi a mi a flow over bai den mi master den cual parti mi E bachelor bo hasi na? Na Erasmus Na Erasmus, oké, ja, oké. Sí, korekto. Anto despues di esei mi a flow bai drenta mi masters, anto mi masters mi a hasi el den Financial Economics, tambe na Erasmus. Oké, oké. Una bes ku mi a kaba ku esei, ku mi master, mi a drenta, mi a haña un oportunidat, mi a drenta Rabobank. Mi a bai traha den nan Treasury Department. Asina ku bo a kaba basically? Si, eigenlijk ora mi tabata studiante, studiante mes ainda. Dus mi tabata kabando mi scriptie, ma end up na Rabobank kaba den nan, den nan treasury afdeling. Anto den nan treasury afdeling mi a bai traha ku hedging instruments. Wow. Nan ta, si, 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 korekto. Nan ta, ya, persona ku sa anto ta, ta produktonan finansiero hopi kompleks. Exactamente. Right, ku kompania grandi nan ta usa pa, pa hedge nan risiko, ku tur eseinan vooral ora ta bin na, na interest rate risk. Ami tabata Specialisa mi mes den e interest rate derivativesnan. Algo interesante ta ku na Europa anto na aña 2015, mi no sa si boso sa, pero e basis interes a bira negatief. No, mi no ta korda esei. Si, si, si. E ta actually negatief ainda. Dus kiko ta pasa ta ku una bes ku e interes klap a bira negatief, tur, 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 tur e hedgesnan ta perde nan balor. Mm, ok. Bo comprende? E ta manera bo ta compra un seguro, pero caminda que ta imposible pa bay un accidente. Dus bo ta pagando pa un seguro, pero e ta imposible pa bay un Correcto, accidente. Correcto, Dus, correcto. Basicamente, esey a pasa. Desde ki tempo? 2015. 2015, ok. 2015, si, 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 si. E Ainda, tempo e- ainda ta, e ta, e ta negatief. Ok, E, e ok. report ta negatief ainda. Dus, na cierto momento, gobierno step in. El a bisa no banconan, nan a take nan aan, aan de vingers, nan ta bisa nan, hey, boso ta haciendo di mas, mi ta haña cu boso tin cu bay paga e, e, e clientenan cu cumpra nan, nan, nan derivatives back. Si, bo tin cu bay recompensa nan. Pasobra bo traha billions and billions and billions. Siendo cu bo sa cu bo tin zero risico. Exactamente. Right. So hedging bo ta cumpra, bo ta cumpra eigenlijk pa mitigeer cierto risiconan. Exactamente, bo no ta mitigando nada pasobra no tin risico. No tin fluctuacion den interes pasobra interes ta min, negatief. Dus na e momento ei esei esei mi bai focus riba dje ora i kon pa basicamente bereken bo tin ku value e e e e e derivative pa asina pa bo pa bo por recompensá e cliente debidamente. Ok, ok, interesante pasobra ya manera bo sa mi sa ku e tópiko di awe no ta hedging pero hedging semper ta un tópiko interesante spesialmente na Aruba den e Sí, parti korekto, di di korekto, di sí. di Yep, yep. utilidat. Yep, yep, Dus tabata un nos a batata cayendo par di aña sí. pasá. Par di aña pasá y eigenlijk awor atrobe, right? Yep, exactly. Ja, Dus esei ta un interesante y hopi hende no ta ainda comprende full e concepto di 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 hedging pasobra e no ta e no ta meramente pasobra kiko Mi debe hedge si of no awor awor ki si depende di cierto factornan. E ta full un model cu bo cu cu bo ta hinca den otro y a base di esey bo lo haci decisionnan si bo ta bay hedge of no y depende e producto. E ta keda un risico no pasobra bo ta bay forecast e futuro pa wak si e ta make sense pa mi hedge of no. Correctamente y ya ya den mi den mi geval mes no dus mi mi prome ervaring Den hedging no tabata locual nos a scucha aki nan semper di di utilidad, pero um, tempo nos ta controla un hotel anto nan ta haci um, interest swaps um, pa pa mitigeer e Interest e, swaps? Sí. Laga mi laga mi bisa interest swaps tabata mi cookie. Ah, sí, no? Sí, sí, Wow. sí, correcto, correcto. Interesante, interesante. Sí, anto bo ta siña di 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 e parti ei, no? Pasobra um, ja, eto eto un koful nobo, no? I Correcto. bo no na Correcto. skol por ta bo ta siña un Correcto. tiki di djele. Sí, sí, sí. Na skola bo ta siña hopi di di hedging? No. Unless, unless bo bai hasi un studie ku ta Por ta. gespecificeerd den area di financial economics, ke nan, bo, bo, bo no ta siña di djele. Ami a specificeer hopi den e, e, e mundo bancario. Dus, dus p'esei mi, mi sa di dje, anto mi a bai hasi e trabou aki tambe despues. Ah, por ta p'esei. Anto, Correcto. anto con e bida na Rotterdam tabata to? Ey, tremendo, tremendo. I, I, I loved it. I loved it. Ja, e tabata un, un challenge pa bin back, no? E ta un diferencia grandi, right? Y nan bo ta na un pais grandi. Bo ta siña conoce hopi hende, hopi tipo di karakter, hopi hopi diferente backgrounds, etc. Despues bo ta bo mes ta bin back anto bra, ja, bo ta back na caminda balanta, which is also leuk, bo tin bo famia, bo tin tur eseinan. Pero tin bia ainda mi ta mes, bo sa, e dinamismo eigenlijk, anto e omvang di Hulanda. Mi nos tur ta den e mesun boto ainda. Den mi caso, mi no, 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 no necesariamente Hulanda, pero mi ke haya falta di caminda unda cu nos traha of studia afo. Pero en berdad, asina mes Aruba tambe tin su voordelen. Hey, pero ah, nada keha, no? No, no. Dushi, dushi. No, si, exactamente. Y bo tin oportunidadnan toch pa haci cierto cos cu por ta einan bo no tin, bijvoorbeeld, introduci e plataforma aki, caminda cu nos por brinda informacion. Awor aki bo ta un guest, dus awor aki bo ta add riba bo resume. Hey, mi tambe ta forma parti di un podcast show y ta un guest y ta papia over di topiconan. Mi tambe ta pone riba mi CV. Exacto. Algo no bay bon cu IBS, mi ta pone riba mi CV ora mi bay. Y kico bo por conta nos awor cu bo bin back Aruba di bo experiencia actual cu bo ta eherciendo? Okay, of funcion actual cu bo ta eherciendo? Basicamente, manera mi a caba explica, m'a drenta e mundo di banking. Despues ora mi bin back, mi a bay focus mas den mundo di management, di un startup, un startup cu ta bay cu ta bayendo, cu ta birando un scale-up eigenlijk. Compania yama IBS. E ta nos un business to business company, technology company. Nos ta bende anto tambe lease diferente productonan tecnologico nan. Nos tin tres business lines, namely document solutions, pensa riba printers, anto tur softwares cu ta komen erbij kijken, digital signage, dus tur screens nan manera nos tin aki na nos ta traha diferente video walls, echt amazing stuff. E LED screens nan cu tin pafo na Aruba, mayoria di nan ta di nos. E di tres business line ta IT solutions. Anto einan nos ta bende anto lease. Anto tambe duna servicio riba tur cos IT related. Right. Ok. Y bo funcion mes? Mi funcion ta financial director. Ah, ok. Si, correcto. Ay, m'a lubida. Parti mas importante. Si. Si, no. Como financial director, e tabata un change, right? Dus, Si, paso, bo ta bin for di E mundo di banco, anto aki mi ta bay mas den un business, do bira un financial director. Den banco bo no ta hasi mucho cu accounting, controlling, cu tur asina, bo ta interpreta numbernan, pero aki como financial director, ami ta encarga cu e estado financiero di e compania. Dus ami tin cu zorg pa mi, ja, stel op e numbernan, raporta e numbernan, interpreta e numbernan, hasi collections, tracking of cash flow, financial planning, Financial belasting, forecast. Tur cos. Si, correcto. Planning, tax planning, very important. Exactly. You know all about it, Cheito. Naast esaki mi tin cu bisa cu lately anto m'a bin ta encarga mi mes hopi den e internal processes tambe di IBS. Pa e motibo cu nos ta creciendo aki, anto nos heavily invest den infrastructura pa nos por crece anto bay net e next level. Den esaki mi tin cu bisa cu nos a caba implementa of nos no a caba, nos ta implementando ainda un ERP system. Mi no sa si bo sa kico esey ta. E un ja, e un enterprise resource planning ja, software. E ta un tiki di todo, right? Dus bo tin bo accounting software eiden, bo tin bo inventory management eiden, bo tin bo CRM eiden, CRM ta customer relationship management software, esey ta pa bo sales nan administra tur nan bentanan cu esey nan. Benta, proposals, cual on track, right. Ke men basicamente, hopi bia bo ta haya companianan cu tin diferente facetanan, tin mane cinco, seis softwares going at once. Anto, ningun di softwares no ta comunica cu otro. Anto, cu ERP, bo ta combina tur cos den un. Dus mi tin un dashboard, anto, full mi compania, ta wordo di run einan. Ok, si, ta bastante interesante. Correcto. Interesante pasobra na Aruba, right? Nos no tin ainda, at least locual cu mi ta wak, but eventually startups nan, compania cu ta crece, segun minto, esey ta locual cu eventualmente nan ta bay den e area ey tambe. Y ainda nan ta exploring solutions, mi wak e more experienced generation ta nan ta costuma cu locual cu tin awor aki, pero mi ta kere a younger gen eventualmente ta bay look. more into those types of solutions. Exactly. Mi tin ku bisa si ku un ERP no ta pa tur kompania tampoko. Vooral si bo ta un kompania chikitu ku ta starting up. Mi ta bisa djis kuminsá ku bo accounting software, un bo sa bo POS, bo inventory management system, etc. Te ora bo yega na un punto ku bo krese, bo krese, anto bo ke scale up, anto bo ke definí bo prosesonan, anto hasi bo kompania mas efisiente. Mi lo bisa, ok, ora bo ta invest den un ERP, paso no ta zomaar bo ta invest den. Right, bo ta kumpr'é, pero full e parti di implementashon ta e un doló di kabes. E un doló di kabes. Pero, Pero segun mi, awor ku at least bo tin opshonnan tambe ku ta mas kon bisa, mi no ke bisa e prijs ta un faktor un tiki mas bentahoso kompará ku añanan anterior. So, promé un ERP bai sali bo gewoon, bo sa, pa un kompania ku ta growing na Aruba, medium, e no ta bale la pena. Pero segun mi awendia e solushonnan ku tin, Si, si, si. maske ku nan no ta free or anything, but nan ta hopi mas affordable or nan ta mas match e organisashon. Korekto. Anto, E ERP korigí mi si mi ta robes, Si, no? no, no, full, full, bo tin full, full rason. Anto, ERP ku nos ta usando yama Odoo. Si. Nos ta kombersá Nos di sigui kombersá, Nos kombersashon. Anto, e ta bon prijs. E ta bon prijs. E investment ta mas den e E tempu. E tempu ku E implementation di dje. Tempu, so awor. Ora bo tin sinku software ta kore na side by side, algu bai fout den un di e programanan, ei, nada no pasa. Nada no pasa ku resto no. Otro, no. Pero, ora bo tin un ERP, ta manera un domino effect, right? Dus un bes un kos bai fout ku bo inventory management app, e bai e effect bai tin riba full, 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 tur otro prosesonan. Dus esei ta un disadvantage awor. E un disadvantage, pero e ta ami ta wak mas komo un manera, un opportunity pa sa ku, ok, mi mester tin mi prosesonan bon definí den e kompania, right? Bo por wak komo un disadvantage, pero bo por wak tambe manera, hey, si mi no tin mi prosesonan bon definí, kos bai fout. Bon definí i bon gepland. Bon gepland i bon definí. Bon gepland, pa sobre lokual ku ami ta, bo sa, esei no ta konta pa e ERP aki ku bo ta menshoná, pero in het algemeen, right, lokual ku mi ta wak na Aruba ta ku sea ora ku nan ta introdusí un sistema nobo òf nan ke kambia di un pa otro, e definishon di e prosesonan i e planning di bai pa un pa otro no semper ta wòrdu bon definí i òf dokumentá. Eksaktamente. Anto, e nan bo ta yega na sierto issues nan ku e programa nobo ku bo ta implementá, maske ku e ta un por ta un mihó vershon, pero dor ku bo no take care di definishon i planning di dje, e, ja, e informashon ku bo no tabata kier a pasa over. Anto, mi tin ku bisa, esei ta precies loke a pasa ku mi. Ah, interesting. Esei ta precies mi tin hopi noise ku mi m'a tuma over di e programa bieu. Anto, dor ku tabata promé biaha un implementashon asina di mi parti, e tabata nobo pa mi tambe. Anto, e tabata mi so a implementá den full kompania. Dus tabata tin hopi unknowns pa mi tambe wat dat betreft. Dus m'a hasi hopi fout. Pero awoki tambe mi konosé programa asina bon ku mi ta te hasta papia ku mi friends nan, otro friends nan ku tambe ta entrepreneurs. Mi, letterlijk door di just papia erover, mi tin por lo menos un tres, kuater hende ku tambe a bai implementá òf ta den e proseso di implementá aki. Yes, e mesun programa. Yes. Interesting. Yes. Por ta bo ta konvensí. I tambe, by the way, i tambe accountants. I have accountants on board Tambe, as well. si. No, anos ta, Miguel, Jenza is a, anos ta very open to other solutions in terms as long as it works, pero naturalmente, bo tin ku fit kada organisashon. Bo mes di, no, e no ta un one size fits all, e no ta tur organisashon mes dje, pero por ta tin sierto otro kompanianan ku si ta fit perfectly. Dus, Anto, i e ta bo mes fit wak e alternative. E ta fit perfectly den kompanianan ku tin hopi, hopi ja, departamento anto prosesonan, right? Right. Dus zeker nos na IBS, nos tin technical staff, right? Ku nos tin ku deploy. Dus with that being said, nos mester un software pa dispatch staff. I nos tin deliveries. Nos tin un warehouse, nos mester tin un separate software p'esei. Nos tin full un sales team. Nos mester tin un CRM pa esei. Nos tin leasing. Leasing. Esei tambe ta un kos. E no un departamento riba su mes, pero e ta full un parti di e business ku E ta hopi moeilijk den e otro, den e otro softwares nan pa, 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 pa Correcto. incorpora esaki. Correcto, exactamente. Dus tin un separate app djis pa, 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 pa mi leasing tambe. Naast di esey bo Correcto. tin, bo tin bo accounting natuurlijk, bo tin bo POS, bo tin bo e-commerce. Bo, kere mi e ta manera un app store. Bo por, you can make it, you can make it as crazy as you want. Ah, ok. Right. Bon, mi ta bai back den nos topic. Actually, Sí, sí, mi, sí, nos mi, a desvia full. No, Aunque, it's a little bit aunque- related. No, no, no. Aunque, aunque mi tin cu bisa, esaki ta full related Pa na, Right. na esaki, paso mi ta bai back semper na e voorbeeldnan cu mi a extraí for di e implementacion di Odoo. Aha. Pero mi kier a cuminsa pa wak si un di boso ta por splica nos oyentenan kico ta e diferencia entre business growth cu scaling. Alright, ami ta, mi ta willing pa, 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 pa bai y Sí. splica for di mi, mi Aha. perspectiva. Dus growth mi ta wak, hopi bia growth ta wordo midi, manera nos usa e palabra growth, e ta wordo midi den, in, in a business sense, e ta wordo midi in terms of revenue growth. Bo ta, bo ta, bo ta, bo ta traha duro, bo ta, bo ta crece bo compania in terms of omzet revenue, right? Una bes cu bo realisa e growth ki, mas y mas bo tin cu bay deploy resources nan pa sostene e growth ki. E resources nan bo tin cu pensa manera, oye, mi mester di mas empleado, mi mester invest mas den, den working capital, dus manera inventory esey, mi tin cu stock den warehouse, of investments den, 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 den fixed assets. Hey, Hardware, correcto. Hardware. Sí, sí, tambe manera un, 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 un auto nobo pa de, deliver, et cetera, et Un cetera. machine nobo, por ta. Cosnan, Real cosnan. estate. Exactly. Sea un oficina compra mas of, grandi. real, of, of huur, whatever. Paso, mester hendenan tambe pa, pa, pa traha un caminda. Unless cu tur hende traha na cas. Exactamente, exactamente. Sí, sí, ta berdad. Exactamente. Anto, research ta mustra cu hopi biaha, ora companianan bay scale up, anto cuminsa crece in terms of revenue, hopi biaha bo ta ripara cu e, e resources nan, e investment cu ta bay den resources ta crece mas lihe cu e revenue growth. Right. Sí. Dus uiteindelijk Paso e, e growth uiteindelijk mester resulta den higher profitability, profitability. right? Exacto. Pero si bo, si bo revenue crece, pero bo costonan crece mas cu bo revenue, kico ta pasa? Bo profitability ta bay atras. Dus in principio, mami bo no ni crece mes. Exacto. Mi hopi cu chikito. Exactamente, bij wijze van spreken. Dus einan ta caminda e concepto di scaling ta, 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 ta bin dilanti. Esey ta un concepto un tiki mas diferente caminda bo ta bay focus mas riba minimalisa e resources nan cu ta bay den sostene, den sustainable growth. Right? Dus si mi pone den wiskundige termen, bo ta bay purba, bo ta purba crece bo revenue exponencialmente, caminda bo kier pa bo costo nan of bo resources nan subi solamente linear. Y mi tin un pregunta pa boso. Boso por duna mi un voorbeeld di un business scaling? Of Den ki sentido? Just un voorbeeld di un compania cu increase su revenues. Scaling up. Ami lo bisa, ami pensa, Sí, but Pfizer, e vacuna. Nan a hinca, segun ami m'a lesa un artikel, right? Please don't fact check this, pero segun ami nan a m'a lesa un caminda cu nan a hinca 5 biljoen of de 5 biljoen den research, pero uiteindelijk nan a saca voor 30 biljoen. Right, dus e, e, e costonan tabata considerablemente menos cu locual nan saca den anto. E motibo p'esaki ta pasobra cu e ta un scalable product, right? Den comienzo bo ta invest hopi. Exactamente, sí. Pero as you go, una vez bo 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 invest in research and development, anto bo trece e, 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 e producto riba mercado. Hey, kiko ta bo costonan? Djis grondstof cu ta bay den den vacuna, nada mas. Pfizer tin su distribution channels nan caba, nan no mester invest den, mi no ta kere nan mester invest den, den, den facilities nan nobo, paso nan tin esey nan caba, etc, etc. Un otro compania tambe cu mi ta haya hopi scalable ta Uber. Uber. Right? Dus Uber, Airbnb tambe ta Tambe, similar. sí. Paso, nan ta crece, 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 pero door cu nan business model ta asina cu nan no tin cu invest hopi den resources, paso nan no ta own No, no e ta auto nan. Uber no ta own e auto nan, e taxi nan. Airbnb no ta own e, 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 e lugar, e Airbnb accommodations. riba su mes, sí. Airbnb ta riba su mes, e compania ey, no e concepto. Sí, Correcto. Pero mi Correcto. ta wak mas Uber cu Airbnb tambe ta un community. Anto, un nan a hasi manera un style di hende pensa, mi ta fia mi cas, un hende ta bin keda aki nan, mi ta haya mi placa. Correcto. Anto, esey ta mentality di Uber cu Tin otro na Hulanda tambe ku mi ta ta usa pa biaha diferente kaminda. Mi no ta korda e nomber. A lubida. Sí. No, pero e voorbeeld di, di Pfizer specifiek, a mi ta, mi ta pensa manera ora bo koy bo tin un, si bo tin un car industry nobo na kuminsamentu, bo tin ku build up e, e factory, na kuminsamentu e, e investments ta very high. But once you expand, right, ya bo tin tur kos set up kaba, dus Exactamente. e gasto pa traha un auto nobo ta bira menos. Pasobra ya bo tin tur e investments así kaba, por ta e único variable bo, bo tin ta por ta hende. Bo bai un tiki mas leu, pasobra eventualmente tur kos a wòrdu automatisá. Exactamente. Dus bo no mester ni hende, dus bo investment ta kos, pero pa bo traha e auto ta kosta bo hopi menos, pero bo por bende hopi mas di nan. Dus ei ta e parti di di Exactamente. scaling. Exactamente. Pero, dus, di locual m'a lesa y m'a comprende di cu bo a bisa scaling, bo mester invest pa bo scale bo business. Sí, naturalmente. No, the rule of the game no ta pa bo no invest. Bo ta invest, Invest. bo ta hinka resources aden, pero bo ta purba hinka minimal resources aden. Bo ke pa bo resources nan krese linear, kaminda ku bo omzet ta krese exponentieel. Bo no por krese sin invest. It's almost impossible. Ah, sí, ta bèrdat. Bo tin ku invest. Uber tin ku invest den su marketing. Meskos ku Airbnb, si no, no ta sigui krese. Right? Dus bo ta, all in all, bo tin ku sigui invest, djis ku bo tin ku hasi di un manera mas efisiente. Kaminda Right, i rekonosé ku unda ku bo por scale, pasobra mi ta kere por ta kaminda tin un kaminda ku bo tin ku grow, depende atrobe, depende di negoshi, right? So tin kaminda ku bo tin ku grow, then you scale. Pero tin ku no por scale. Tin kompa tin industria ku ta grow so bo grow. And as long as you do it smartly, right? Tin kompania nan ta hopi moeilijk pa bo scale, mi ta haña. Bo sa, mi tabata pensa, no? Por ta abo puna mi bo opinion djis aki. Un accounting firm. I was thinking the same thing afternoon, ora mi ta lesa artíkulo e growth ku scaling. E ta moeilijk pasobra ku wak time is finite. Right? Eksakto. Anto tempu ta lokual boso ta bende. Correct. Boso korekto. E servisio e si ban bisa bo land un client, si bo tin un accountant riba e client, client A, bo land client B, kon bo ta bai service, bo tin ku invest den un accountant nobo. Dus kon scaling ta bin einan? Di Persoonlijk denk ik dat dos kos. Un di nan ta use of technology, right? So tin hopi konan Automation. Exacto, hopi konan ku ta awor asina manual, right? Bo por outomatisá nan. I toevallig nos tabatin un kombersashon ayera over di esei tambe, over di sierto konan ku nos ke outomatisá nos prosesonan. I si mi wak e konan manual ku mi tabata hasi 10 aña pasá, right? Ku awor aki mi no ta hasiendo nan mas, òf mi ta hasiendo hopi menos. Dus un di nan ta e automation, e otro ta un parti di e business model tambe ku bo ke ehersé huntu ku e pricing model. Pasobra ora ku bo ke buska un hende nobo, right? Bo ke pa nan hasi ora bo hende nobo, bo ke pa nan na kuminsamentu tambe kosta nan mas pasobra nan tin ku siña. Exactamente. Learning curve. Right? Bo tin learning curve. Una bes ku nan siña, anto nan hasi hopi mas lihé, nan ta hasi un trabou hopi mas lihé pa bo efisiente i nan por tuma mas kliente. Dus bo tin sierto scaling einan, pero no na e nivel di Pfizer òf Uber of course. Tur kompania tin un elemento di scaling, tin mas ku otro, right? Eigenlijk is un di kuela puntra ma papia ku otro accountant tambe, dus mi ta tin mesun duda. Mi ta kere den boso business un manera pa scale tambe ta pa ofresé otro tipo di kos, manera payroll, etc., etc. Bo ta tap into different income streams, payrolling, whatever, consulting, etc., etc. Pa kiko ta wak, pa bo bai source un kliente, ta tuma bo tempu, e ta tuma bo, e ta, si bo tin kliente kaba, bo ta e accountant di kliente kaba, et ta hopi menos time consuming pa bo bisa un existing client, "Hey, bo ta interesá den servisio nobo aki?" Right? Dus mi ta kere esei tambe un elemento di scaling den boso business. Sí, i tambe, ma bo business bisa, bo tin diferente streams e E ta difísil. E realidat E difísil, ta mi sa. ku bo tin diferente revenue streams nan, otro nan diferente streams nan, un ta mas scalable ku otro. I esei ta e realidat. Esei ta. Dus bijvoorbeeld bo tin e advisory where you can scale more, pero e problema di e advisory ta ku Tuma tempo. e nan no, si, e nan si bo ta limitá na tempo. Pasobra ta, ya, 24 ora, 8 ora, whatever bo tin. You cannot sell more than that. Unless ku bo ta haya un otro advisor ku tambe ta kos, anto pero ora bo tin e minimal resources nan, pero more di esei, pero bo no por koy mi oranan, mi no por hasi nan 48 ora ku mi por bende. Sí. Exactamente. Pasobra nos ta papia esei e di esun di e e e developer tambe, un hende ku ta un IT developer, right? E tambe ta, e tin minimal resources, right? Pasobra e ta su mes, E ta bende su oranan, right? Pero ta 24 ora e tin pa bende. Exactamente. Tambe, sí. Por ta, e, e por tin, e por tin un initial growth en, o sea, inmens. Pero naturalmente e tin, e tin su ceiling. Exactamente. Esei ta e único cos, bo sa, cu Exactamente. cu cos. Unless que tin cu hire un otro hende, anto atrobe e tin un growth. Pero atrobe tin un ceiling. Exactamente. Anto, na, na, na cada ceiling bo tin ku bai invest mas. Right. Yes. Bo tin Exactamente. invest personal. Awo bo tin e otro companianan si ku por ta no necesariamente tin e ceiling ei. Ja. Paso por ta nan ta mará na bo, bo sa, be- bepaalde productonan ku por ta bo tin ku invest den bo sales and marketing. Exactamente. Pasobra por ta e production mes, um, e extra pa bo create, It, it, it's e just a create cost a of goods sold. thousand extra por ta no ta e mesun hopi ku bo ta pa bo create e prome mil nan. Ora e investment ta bira marketing. Right. Ora e- Aha, Dus, en asina. marketing ku bo sales, bo sales people. Pero ban bisa un lugar manera PriceMart, ku e ta kumpra manera su inventory ban bisa ta grandi, dus e ta kumpra hopi pa e haya su revenue. Correcto. Sí, tambe ta bien aden, dus nan tin e cost of goods nan ta hopi halto, pero a nan ta haya placa door di bende hopi producto Sí, poco. A nan ta anto, ah, purely growth, right? Sí, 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 sí. Pero mi tin ku bisa nan ta Mi ta kere anto segun mi PriceSmart no ta ta diferente mi no sa mucho over di price pero segun ami nan tin diferente filial den Caribe. Correcto, Sí, nan tin, sí, sí. aha. Dus nan ta nan ta goza un poco di economies of scale right dus nan ta koop en Ja. central. Correcto. Ora bo koop en central bo Correcto. bo por naturalmente bisa bo suppliers nan hey mi ta Mi ta mi bo ta baha e prijs un tiki pasobra mi ta comprando mas hopi meses. That, that is an Sí, important, that is an aha. important point, no? Dat is un Esei ta important hopi point di e parti di Exactamente. economies of scale caminda cu ora cu bo Sí. ta un compania grandi. Dus si bo tin un mesun compania mesun grandi cu PriceSmart, right? Aha. Ta bende mesun productonan cu PriceSmart na Aruba, pero e ta, I don't know, e ta Cheomart, whatever. Sí. Pero door cu e no tin un affiliation, dro bo no tin un un central Anto esey ta purchasing tambe, sí. of bo no tin e otro filial of un otro connections caminda cu bo por haya e bon prijs ey. Esey ta e miho voorbeeld di economies of scale cu bo por a duna. Ta cu, si, na Aruba esey esey ta esey ta un challenge masha grandi mes door cu nos ta un pais di di cuanto shen binti mil hende awor ke. Ongeveer, E si. ta e ta e ta e ta keda un challenge pa bo por wak nos por papia di scale pero e e e e ceiling ta eynan. E ceiling ta einan. E no shen binti, aha. E ceiling ta shen Right. binti. Right. Exactamente. Y esei ti, ja, esei no necesariamente tin te maken cu, bon, por ta tin te maken tiki cu business growth, pero mi ta kere mas te maken cu if you have a new idea ta Sí. purba di differentiate, right? Yep, Bin yep, cu algo, yep, yep. algo, algo otro. Sí, sí, sí. Dus, Nos tin, nos, nos tin un interesante, pasobra nos tin un otro ta biniendo, un, un similar na, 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 na PriceSmart. Riba, Ah, ok. riba, um, riba Watty Vos Boulevard, right? Ku ta, sí, la pone su bordje. C-Mart. Oh, mi wak me. Ah, Dus C-Mart. dat zij lo ta interessante gewoon in het algemeen. Was dat ki impacto zij lo tin pa Aruba y bijvoorbeeld compare de manera un PriceSmart asina. Por ta nan ta baha e prijs, no? I don't know. Ja. Ja, nos lo wak, no? Bon, nan baha prijs ta bon. Those are always welcome to the consumers. Pero mi, mi, mi tin ku bisa si ku, ok, no ban pintele asina malo tampoco, right? Tin, tin scaling opportunities na Aruba, anto e ta djis, e ta, e ta, e tin ku keda abo como, como, como management of, ja, entre hendenan efo ku, ku loke lanta na mesun compania of bai traha den management ku tur eseinan. Tin oportunidadnan pa bo por scale tog. Anto kon, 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 kon bo por scale anto no djis crece pa crece pa crece. Tin diferente maneranan. Un di nan ta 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 uso di tecnologia. Right, sí, Sí. exactamente. Ban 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 focus un rato riba e tres puntonan ku mi a kabi menshoná awor. Right? Ora bo crece bo tin ku bo bo tin ku bo tin ku deploy mas resources, no? Kiko ta e promé? Mas empleado. E di dos, Bo invent bo inventory, bo working bo tin, capital, si. E di tres bo fixed assets, right? Aha. Dus si mi, laat mi duna un voorbeeld di mas empleado. E rule of the game ta bira e ora ei, como management bo tin ku bai wak e manera, ok, mi ke krese, pero kon mi ta bai hasi krese mi revenue sin add demasiado empleado ku mi ta bai tin mester? Mi no por krese sin mi add empleado. Porque Pero- add revenue mas Exactamente. e extra person FTE Exactamente. ku bo ta add ei tin ku suppose di nabo mas revenue ku lokual ku ta kosta. Exactamente. Anto Plus margin. Exactamente. Exactamente. Mi ta bai duna boso un Si, mi ta bai duna boso un voorbeeld di kon logra algo asina na IBS. Un voorbeeld chikito, pero mi por bisa ta, e mihó tip ku mi por bisa ta, zorg pa bo tin e infrastruktura den na lugá i tambe definí bo prosesonan. E palabra proseso ei esei ta Kardinal. Esei ta kardinal. Awor Esei por ta aki beter. men ku infrastruktura specifiek den explica. geval aki. Laat me duna bijvoorbeeld. Ja, nos a kuminsá ku Odoo, right? Dus den Odoo, naturalmente, bo tin un app ku bo por standardisá bo collection process, right? Dus mi por traha un standard email of dos of tres standard email ku kada biaha ku mi wak ku un kliente no paga, ami no tin ku bai sinta skirbi un email pa e kliente. Odoo mes ta mand'é pa mi outomátikamente, outomátikamente, outomátikamente. Mi por pone un dia despues di payment term, despues un otro, just 4 dia despues di payment term, despues un otro email, 30 dia despues di payment term. Anto pas, si nan pasa e 30 dia, ei mi ta haña un alert ku ta bisa mi, ok, awor si bo tin ku bel. Mi no ta bai bel for di na komienso. Dus, a yega un momento ku, ok, COVID ta dal aden, right? Si. Mi ta kere tur kompania haña nan mes den problema ku accounts receivables. Accounts receivables nan go through the roof. Dus nos a kuminsá papia di Ku impakto te ainda. Si, korekto. Bati tem, si. Si. Dus nos a kuminsá papia di guys, ok, mi ta kere ku nos tin ku bai hire un hende pa hasi collections. Right? Ja. Ok. I esei ta un tiki tough. Alright, m'a pensa erover, m'a pensa erover, mi di, hey, pero mi tin infrastruktura. E infrastruktura ta Odoo. E úniko kos ku mi tin ku hasi aki ta definí e prosesonan, right? Rondom e collection process. Dus traha mi standard mail, mi first standard mail, mi di dos standard mail, zorg ku tur dia e reconciliation di banko tuma lugá na tempu, paso bo no ke bo no ke manda un mail kaminda ku E pago, korekto. E pago adentro, dus bo tin ku rekonsiliá tur dia. Num sierto ora, paso e mail ta sali num sierto ora, right? Dus si mi kombiná e proseso ku mi a definí huntu ku mi infrastruktura, uiteindelijk nos a disidí, nos no ta bai hire un hende, ami mes ta hasiendo collections. Dus kiko a pasa ta? Pero ku ayudo di teknologia. Eksaktamente, ku ayudo di teknologia. Kiko a pasa ta? Mi a skapa full e kosto ei. Right? Awor mi tin kapasidat di en bes hire un hende pa bin traha hisa mi overhead den operation, mi por hire un sales. Eksaktamente. Esei mi Sales, ke bisa, e E collection sales- agent ei no ta trese ningun revenue den. Un sales si ta trese benta. Right? Dus, kiko mi mes a hasi awor, anto ta tuma minimal resources di mi, paso mi tin tur kos standardisá. Esei mi ke bisa, dus bo a pensa un manera mas efisiente pa collect bo plaka ku ta riba kaya. Eksaktamente. Anto ku uso di Odoo. Ma standardisá tur kos, ma definí tur mi prosesonan den kompania. Awor pa definí, i pero mas importante, pa wak resultado. Mi a wak resultado. Right. Mi a wak resultado. Mi tin ku bisa asina. Ainda nos ta den implementashon. Dus den komienso el a bai un tiki struf. El a mi mes tin ku atmití, el a bai un tiki struf, pero e ta bayendo, e ta bayendo. Mi ta wak resultado. Wa, e resultado ta ku nos no a hire un extra empleado ku kisas lo tabata overbodig. Right? Nos a skapa e kosto ei. No, eksakto. I e otro kos ta ku bo durf di tuma akshon tambe. Eksaktamente. Of, sea ta uno, i ta ke reportá un otro mihó manera pa bisa, pa evaluá alternativanan. Right? Alternativa. Paso alternativa ta uno, hire hende. E otro alternativa ta, no, mi ta make use of technology. Anto mi ta wak kua di dos ta sali mi mihó. Anto, m'a purba esaki. Wak Mi ta kon wak bai. resultado. Anto, mas esaki ori. Anto, e ta algo interno, paso bo ta tin Odoo kaba, right? Si, dus e mes, nos a yega na un punto ku IBS ku nos a bisa, ok, awor ku nos ke kuminsá scale. Pero Bo no por scale si bo no tin e infrastructura in place. Anto no solamente infrastructura, bo mester tin e procesonan pa support e infrastructura tambe. Mi ta bai back na Esei ta e parti importante, no? Pasobra si bo Pasobra bo ta reconcile tur dia, bo ta apply payments tur dia. So si bo ta hacié un biaha pa siman of Exactamente, si mi hacié un biaha e proceso no ta traha. E no ta traha, pasobra despues emails ta bai, ta bai, cliente paga. Cual ta pasa? Right. Cual ta pasa? Tin biaha Cual ta pasa? Tin biaha bo ta bo ta reconcile bo lubida net Right. un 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 Correcto. un pago. Correcto. Ya bo ta pero wak nos tin un bon relacion cu no cu nos clientenan I mean minimal pero it it's a trial trial and error. Right. Dus tiki tiki nos ta nos ta perfecciona ful e procesonan. Y e cos ta den e parti di risk management bo ta bo ta prefera di tuma e risico ey cu por ta un email a bay fout right atrobe compara cu tuma e hende. Exactamente. Pero tuma e hende ei no ta garantisa tampoco cu e no ta haci fout. Exactamente. Anto toch pa scapa ful e cos den resource. Wak, bo tuma un hende wak, ami, bo no, bo no, bo tuma un hende e, e, e ta jammer cu si su funccion bira overbodig, anto bo, bo no ta tuma hende pa fire nan despues tampoco. Right. Right? Dus uh, bo ta tuma hende solamente si echt tin un, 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 un functie p'e, right? Si, si echt tin necesidad pa un extra hende. Si no, if not, wak con bo por solve e problema ey usando tecnologia. Tecnologia, Just for the record, no, at least desde mi, mi, mi pensamento, no, nos no ta bisando cu tur funcion mester wordo overgenomen door di technology. Mi, mi, No, mi, no. mi ta un, mi ta un hende cu ta E human- fielmente e ta human touch pensa tin cu keda. Sí, ta Den ta cierto pensa rol, cu sí. bo kico por ta e functie ey door di technology No t'ei mas, pero technology tambe ta habri otro tipo di trabounan den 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 companianan cu por trece mas added value. Entonces, esei ta mi pensamento, no? Sí, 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 esei ta Sí, berdad tambe, esei ta esei ta berdad berdad. tambe. Un, un otro, un otro voorbeeld ta, ta, ta esaki tambe. Dus nos a papia di mas empleado. E otro, e otro resource cu bo tin cu deploy ta investment in, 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 in working capital, bo inventory. Correcto. Usa tecnologia pa yuda bo den esaki. No bay stock bo warehouse cu inventory por nada. Right? Pasobra Pero esei ta un challenge cu mi na Aruba. Sí, na ta vingerswerk. Mi ta kere mi mester di tanto producto den stock. Ey, stock ta sali bo caro, paso e ta, e ta, e ta cash cu ta, cu ta Cu ta pega. sinta nan. E ta, e ta sinta einan. Anto pa un compania cu ta creciendo, ey, cash is king, kere mi. Dus bo por usa cierto tecnologianan cu ta forecast bo stock pa bo. Dus nos ta, nos ta, nos ta, nos ta usa Odoo, right? Dus net, letterlijk awor cu mi ta bezig cu, as we speak, mi ta bezig cu e diseñando e proceso ey di con nos ta bay usa Odoo pa forecast mi stock di bijvoorbeeld toners. Right? Cuanto toner nos tin mester, a Cuanto base mester, di cuanto bo ta cuanto bende. printers, a base di cuanto printers nos tin geplaatst Ah, eyfo. sí. Ora bo Y tin mínimo. esey hunto E cu ora mi lead no- time. Sí, cu e tur ora mi cu no tin overstock na niun momento, mi ta, mi ta, mi ta, mi ta, mi, mi ta bewak mi, mi, mi cash flow asina ey. Esey ta hopi smart. Correcto. Anto esey ta un Correcto. bon Dus manera di again, scale up. again, bo ta wak caminda cu si bo, si bo coy e scaling mentality, anto bo invest den e infrastructura, again e infrastructura ta Odoo, Anto kiko ta come along with the infrastructure ta e proceso e ora ei ku mi ta bezig ta diseñando pa asina e por hasi lokual mi kier p'e hasi. I wonder something, no? E parti di inventory ei, dus kon bo tin ku plane. Si ta algo ku bo a siña na skol of si ta algo ku bo a siña den trabou? Mi no a siña. Den, den ki sentido dus? Dus e planning di bo inventory Sí. en dergelijk. No, mi no a siña logistics. Dus, No? No, pero e no ta necesariamente logistics. Wak, na So den school cierto nan- business no, no, classes nan bo ta haya por ta un pida chiquito. Sí, Really. di FIFO, De- LIFO, mi- Aha, etcétera. esey mi ta Por ta, wonder. por ta, por ta ma yegi hañele, pero mi no ta, mi no ta A mi sí scoara. me acordé. Ey. En parte di inventory. Un, un, un contesta mi tin pa bo, trial and error. A mi Mi ta, mi ta, mi ta siña, mi ta keda siña, mi ta, mi ta, mi ta lesa No, hopi. i ta pesei, pesei mes mi ta puntra, no, pasobra bo tin e parti práctica, right? Exactamente, Tambe, sí. exactamente. Mi tambe tin otro pregunta pa add riba e collection ei cu bo bisa di AR, di bo accounts receivables. E ta traha pa bo pone penalties na Aruba? Bo bisa si bo ta duna Good hende question. 10 dia pa paga y no ta paga. E ta boso a boso a purba esey? Sí, sí, sí. Mi ta, mi, mi ta, mi ta purba esey. E ta traha den cierto maneranan, anto den otro maneranan juist no. Paso mi ta bisa tambe, van een kale kip kan je gewoon niet plukken. Bo sa ki mi ke men, dus bo tin ku gewoon warda si bo cliente er anto vooral awo ku nos a kaba sali di un crisis ku yama COVID. E ta moeilijk. E E ta moeilijk. Collection a bira un vak riba su mes ook, right? Well, but it's interesting. So, awor di bai back na school. Ta un tiki straño ku semper den klas di accounting nos ta hayele, pero na den práktika na Aruba mi no wak, anto b'a kai menshoná esei, anto laga mi pensa e mesun elemento ei, pero un tiki omgekeerd. In bes di penalties, bo tin bijvoorbeeld Belasting ta duna penalties. Sí, no, dat is otro kos. Pero bijvoorbeeld, pa hendenan ku ta paga, Un mi no wak korting. na Aruba. If you pay in 10 Early. days, bo ta discount. Si. Tambe. Na Aruba no ta wak hopi. E esei Anto pret ku nos ta papiando di esei, mi tin asina un lista ku mi kier implementá, pero djis mi no yega na dje ainda. Esei ta algo ku mi lo kier eigenlijk look into wak si e ta traha. Paso mi tampoko no wak mucho na Aruba. No, pero No, e den asina. textbook na school, het is gewoon 101. Ora di collection, anto accounts receivable, anto kon bo tin tene kuenta ku bo tin 10%, ku tur ki kon. Try and error. Pero kinan mi no wak den den praktijk na Aruba eigenlijk kasi kasi nunca, to be honest. Por bira accounting wise, het bira headache. Accounting wise, het bira bira un bom. Ja, Oh, ja. depende kon proseso tin cada otro. Ja, korekto. Si. All right. A lot of good discussion riba diferente tópiko di growth and scaling. Kiko bo ta kere e challenge mas grandi ku hendenan por wak? Ora ku nan por definí ki si nan ke un growth òf si nan ke scale. In Aruba, pasobra mi ta aki nan kere- ta focus riba small medium businesses. Mi ta kere e ta letterlijk lokual nos a kaba di papia, e dos aspektonan ku nos a kaba di menshoná. Namelijk Aruba nos tin un volume problem. Nos ta 120 mil hende so. Dus bo por scale, pero there's only so much you can scale na Aruba. Op een gegeven moment bo tin ku bai afó. Right? Si bo tin interes sigui krese, pero tin hende no tin interes, which is okay. Right? Bo ta keda within e boundaries na di Aruba. Pero ta yega un momento, persona ku ke krese, ku ke tra, ku ke hasi full multinational. Right. At least start in Dutch Caribbean if Exactly, you wanna. Exactly. Awo kon bo ta kere e growth and scaling kon e ta afektá solamente ora ku kompania lanta e tin diferente stages ku ta pasa dor dje, right? Tin so development stage, startup, growth. Toevallig is un ku eigenlijk basta un kos bo tin expansion, bo tin maturity en eigenlijk tin ora kompanianan sea nan ta keda den maturity stage of tin ora nan ta redefine en dan ta kuminsá full proseso. Of tin ta decline. Tambe. Si. Tambe ta. No, ta sigui inová, un otro Yeah, we've seen many examples internationally. BlackBerry. BlackBerry. Nokia. Tambe. Un, Nokia. basta un ku toevallig mi ta lesando di dje ta Kmart. Bo konosé, mi suponé bo Mi tin hopi den, bo konosé Kmart, dus e ta in the news, bo tin store na New Jersey, a kaba sera. Dus awo officially a keda tres store full na Merka. Anto, I thought it was interesting, because ora mi ta biba na Merka, ta un. Oh, in the meantime, it's been almost 10 years, anto ta un Kmart en dan, paso no ta kaminda pa Kmart. Pero di tempu ei kaba ta bashi. Pero ora ku mi ta mas chikitu, 12, 13, tur hende ta Kmart, bo ta papia. Anto aki nan gewoon, they didn't innovate. Yep, awor ta They didn't innovate. Walmart i Amazon. Well, aha. Amazon. Korekto. Walmart, si. Si. Korekto. Bom, si, toevallig e artíkulo ku m'a lesa ta papia di dos, nee? Anto el a papia di tres eigenlijk. Walmart, Target i Amazon. I bo ta wak ainda nan ta esei nan ta, ja, trend ainda. Dus interesting. Yes. So, ta importante pa un business aki stage e tin. Dus pa e kuminsá traha riba loke e ke yega di su kolo, algo asina, no? Si. E ta importante. B'a kaba di menshoná stages aki ku nan ta atrobe. Development of Jen? Si, no. Development, startup. Growth, expansion y maturity. Mi ta kere den e ta importante pa bo sa unda bo ta, right? Dus e main objective, bijvoorbeeld ora bo ta den e development stage ta eigenlijk bo no a cuminsa, from my perspective anto, bo no a cuminsa e e e compania ainda, bo ta ainda den e e e planning cu tur eseinan. Bo ta bo ta biniendo cu un concepto, un pricing strategy, bo ta trahando bo bo business plan, bo financial plan, etcetera, etcetera. E ta e ta hopi importante pa bo sa unda bo ta, anto sa bo main objectives nan pa cada stage. Manera bijvoorbeeld den e development stage mi lo bisa bo main objective lo ta pa sa, okay, what is your cash need? Anto kon bo ta bai yega na djele? Tin tres manera ku bo ta bai yega na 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 capital, basically of internal funds. Correcto. Right? Si bo tin si bo mes tin plaka warda, bo mama, bo tata, bo tanta, whatever. E otro dos opshonnan ta of bo ta bai bo ta bai un banko fia plaka. Tambe, E si. e otro opshon ta Credits. ta si, credits bijvoorbeeld. E otro opshon ta bo tin bo ta bai bo ta bai bo ta bai seka un un investor, anto bo ta bisa hey, bo ke bira un shareholder den mi kompania, please invest. Right, anto bo mester sa e. Tin un fort ku nos ta papia hopi di djele. Si. Crowdfunding ku. Crowdfunding, si, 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 exactly. Ku ta. Exactly. Which is, En which, otra kos, pero. No. Pero We, it's something we should explore. Si. Si. Un kos mi tin ku ripará awo ki komo a kabi bisa over di debt anto anto equity, dus investor. Esaki ta un tip tambe pa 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 ya entrepreneurs to be anto ku ta bezig den e development stage sa kon pa profilá bo mes na un banko versus kon bo ta profilá bo mes na un investor. It's not one and the same. Den sentido ku si mi bai si mi bai na un investor juist un investor mi ke mustr'el okay hey mi e kompania ta bai krese E mi ke mustr'el e gross margins nan kon nan ta subi throughout throughout time. Mi ke mustra e investor e EBITDA, mi ke mi ke mustra e investor mi mission, mi vision ku tur eseinan. Uiteindelijk konvensé pa e ta parti di e kompania, right? Ku un banko, laat mi bai bek. Ku un investor bo ta bende, bo ta bo ta eigenlijk bende e kompania. Dus un brand, bo ta bende e Correcto. brand. E Pero ku un banko banko financial. bo no ta bende e kompania. Ku banko ki bo ta bende? Security. Si, si, mi kier a bisa. Security. Ami lo, Aha. ya, por ta Exactamente. E investor ta bo ta sell bo potential. Exactamente, bo potential bo ta sell, anto Anto si e un banco banco ta security, Pasobra eh, helemaal eens. Correcto, pasobra un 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 banco no tin upside. E compania haci 10 miljoen of just 2 miljoen, un banco no ta worry, un banco just kier su placa E kier su placa tur luna. Right? Dus e bo ta Dus bende security, pero bo ta base security ei den projections. Pasobra Sí, si bo ta haci sí, riba correcto. business Anto bo ta, plan. bo ta, bo ta mustra, bo ta mustra e projections nan ku ta relevante tambe pa Pa e banco. por paga Correcto, e lening bek. correcto. Ah, Manera ok. bo, bo, bo cash flow ta hopi importante. Esei ta, esei ta un kos ku Sí. hopi hende no ta hasi na Aruba. Mi ta wak o ora ta bin na hasi financial Right. projections. Ey, Pasobra un bo investor cash por flow duna su statement. plaka adelantá. Exactamente. And it could be, e kompania por ta den verlies tres aña largo. Bij wijze van spreken. Exactamente. And the investor in principle doesn't care that much. Pasobra e ta wak su investment Zolang e in the long crece run. cu aki un par di aña e por exit, anto, anto reap e benefits. Pero un banco mester di su interes. E mester di su, di su, di su repayment. Anto, Su repayment. sí, correcto. Anto in this light mi lo bisa, check bon Ken ta bo audience? E ta un investor of e ta un banco? Na un na un banco semper presenta security, focus bon riba bo numbersnan manera bo solvability ratios, bo liquidity ratios, bo bo interest coverage ratios, mustra bo tin cu defende bo caso entonces mustra e banco cu hey, Te hasta den e pió scenario mi ta able pa paga e e e debt service charge Right. tur luna. Correcto. Pero den e parti ei mi ta pensa ku mayoria di hende tin bia hende ta hasi nan mesun projections pero mi ta pensa miho bo bin na un Sí, accountant correcto, pasobra e por correcto, yuda bo correcto. miho anto Bai bai seka un profesional Sí, pa hasi pa e el. yuda bo ku e Bai hasi el numbersnan. paso e ta e ta e ta un investment tambe paso wak si bo no haña bo capital resources guess what there's no business. No no bo no ta There's no haña den business. Y no solamente esey, no, e challenge hopi mas grandi cu nos ta wak cu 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 companianan cu cu startup ta nan no por defini necesariamente con nan ta yega na entrada ey cu nan ta pensa cu lo nan lo haye. Nan ta bin, ah no, no, e shen mil. Ok, great. How? Correcto. Ki prijs bo tin? Correcto. Ki ta bo target market? Cuanto bo ta kere cu bo lo por ta capaz di bende awor aki? How are you gonna be able to. E target market ei ku bo tin e promé luna i kon bo ta kere ku bo ta krese anto yega e siguiente konan. Anto that is the biggest challenge ku nos ta wak den e parti di e financial forecast nan. Exactamente, exactamente. Entrada. E gastonan, you pretty much know what it is. Sí. More or less. I Pero entrada, No. Pero ami Sa ta tambe, sa tambe kiko ta um, sa tambe kiko ta um, Jen hopi Fernandez. importante. Jen puro di papia. Ok, bo por. Ya ku bo ta nos guest, Sí. ta laga bo papia. No, mi lo mi ta bisa sa que No, pero sa tambe kiko ta e um, e, e betaalgedrag den bo den bo industria pasobra e ta un kos pa bo project bo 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 revenue pero si bo no por earn bo revenue uiteindelijk Ja, guess what tambe. bo no por paga nada. Tambe, sí. Um, ma yega di siña ku hey, cash is king anto kompanianan no ta bai failliet pasobra di profitability. Nan ta bai failliet pasobra nan tin lack of cash flow. Ami semper ta bisa focus riba bo cash flow. Ah, anto, awor ku mi acorda, pasobra nos ta wak hopi kompania diferente, Esei anto wak kon bo ta gasta bo plaka den bo kompania, pasobra si bo ta gasta bo plaka den kosnan ku no ta bai trese un revenue, e ta manera nada. Pasobra nos a ripara ku tin hopi startups ku nan ta gasta nan plaka pero nan nan no sa den kiko nan ta gasta nan plaka, nan no ta wak e profits di lokual nan a inverti. Esei ta un Algo importante. Esei, esei ta bin tambe den e development stage ku ora bo ta traha bo financial planning, bo ta traha bo budget nan tambe. Bo wanta bo mes within bo budget. Exactamente. Esei ta lokual ku hopi biaha nos ta bisa, no? Asta si bo no ta bai buska un fiansa, traha un business plan pa bo mes. And document it. E ta tris pa bo gewoon tira sèn eifo gewoon. Por nada, right? Yeah. Ta, bo mester ta hopi disciplina wat dat betreft. Hopi, hopi disciplina. Tambe, vooral, bos na Aruba, nos ta wak ku ora nan kuminsá ku eenmanszaak, dus nan tin e mesun bank account personal. Si si ta kuminsamentu, anto bo ta haya bo plaka di bo, bo ta kuminsá gasta i nan no ta wak. Sí, I sí, sí, kuantu sí, sí, mi sí. mester gasta of pone un, un salario manera vast pa nan. Bisa mi ta saka 2000 florin pa mi, pa mi gastonan ku mi tin. Anto e resto ta pa Yeah, it's a reinvestment. challenge. That is Pero a, nan no, that's a, nan no ta Ami hasi lo esei. bisa, ami lo bisa semper separa bo sa Sí. business from personal. Anto Aha. um, no, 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 nos tambe, nos tambe siña esei ku um, hey, from a from an accounting perspective, ora bo tin ku bai, ami tin ku sera e Aha, aha. e, e luna Sí. ke aña. Dus, hey, ora e kos ni pasa, guess what? Ta hopi trabou pa bo clean up. Correcto. Hopi Sí. trabou. Hopi Sí. trabou pa bo Sí, clean up. E tipo di kos exactamente. ne. Sí. E, We see e, it. e tipo di, di, di personal eh, expenditures, nee. We feel you. Yep. We feel you, pasobra nos ta, ya, nos ta wak. Pero it, it's, it, pero wa nos ta hasi manera ke ta algo malo, pero e, e, e no ta necesariamente algo malo. Um, No. e, e ta, e ta hon, e ta, e ta nature di un SME. Yep. Sí, di un, E, sí, un e, startup. mi te kere, e message ku nos tin ta be aware of it i minimize. Right? Pasobra mi no ta kere ku bo por stop e SMEs. Si nos bisa bo you can never do that, esei ta un realidat ku no ta kos. Pero you need to be aware of it. Bo sifranan mester ta up to date pa bo sa kiko status ta. Anto bra, yeah, minimize wat bo ku por. That, that, that's Exactamente. Anto tur esei ta bini tambe ku maturity. Right? Bo no por expect un startup pa tin tur su sifranan na bo no por expect un startup ta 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 cera ta cera mensualmente. Ban cuminsa einan. Pasobra como un startup bo no tin e resources nan hopi bianto pa bo tin un hende cu ta den e e e controller position pa eigenlijk haci e e e e monthly closing cu tur esei. Bo main objective den un start ora bo ta den e den e e stage di starting up ta Bende, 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 Sí, bende, bende, normalmente bende, Exactamente, bende, bende. exactamente. Exactamente. Proof bo concept, crea bo identidad den e, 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 e economia, e industria. Anto, cu mas maturity, e ora ei bo ta bay mira e scaling. Bo mes ta mature como management tambe, anto ora bo por, bo por hala un tiki atras, anto stop di haci, anto cuminsa lead, cuminsa manage mas e ora ei. Anto una bes bo tin e, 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 e tempo ei, bo por bay cuminsa pensa di, ey, Laga mi bai definí, mi verstrak mi prosesonan. Laga mi bai pensa unda mi por hasi hasi mi business mas mas efisiente, etcetera. You don't have, you, bo no mester tin tur kos figured out di day one. Mi ta kere niun hende tin No, tur niun kos hende figured. tin así. As you go, you figure it out. Pero e ta You, bon pa you bo ta learn and you figure out. Dus, wak, e main, e main, e main takeaway ki nan ku mi ke bisa ta ku um, e no ta. E no ta un fayo ku kisas bo ta den startup phase anto por kosta un poko rommelig. Right? It comes with the territory. Pero make sure ku ora bo drenta e di e otro fase, right? Bo strak bo mes op ku sierto kosnan. Definí bo prosesonan, invest den bo infrastruktura. Right? E ta mes kos ku ora nos krese bo ta madurá, bo ta pasa dor di. Korekto. Ora mi tin 43 aña. No. No, no vale. No, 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 eh, tin, no, no, tin, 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 tin un teoria. No, ma bisa, ma, ma menciona biaha pasa ku ma lesa un artikel ku ta bisa ku eh, hende homber ta madura ku 43 aña. No comment. Ese ta bira tópico di un di Jeff su, su, su otro, Sí, eh, otro otro show. podcast, nan. sí. No te bai engage Zij nota, zij nota di, eh, di, di business podcast aki. Correcto. Keenan, hey, very interesting Sí. stuff. Tempo ta hon kore laga noski, pero um, mawa ku ba gaña, ba gaña no, ku, ku ba puntra over di Lucky 21 ku Sí. nos no a mencionabo di dje, pero esei ta nos, nos special section ku nos tin pa nos, pa nos guest nan. Entonces ei, esei semper ta un surprise ku nos ta trece na, na final di nos, um, di nos podcast. Bo sa, pa keep it live here, keep it interesting, pero tambe pa conoce un tiki di bo mes. Nos tin Lucky 21, bo sa nan ta 21 questions, nan ta rapid fire questions, so the first thing that comes to your mind, Bo mag di shoot e na e open audience kinan anto on the world wide web. Okay. All right. Jen, bo ta kuminsá? Eh, bo nomber ta promé. Ah, mi nomber promé? Okay. Yes. Ken ta e mentor mas importante den bo professional career? Elon Musk. Kua ta e lesson mas importante ku bo a siña durante di bo carera? Moeilijk. Un deci no pensa mucho over di decision. Semper haci un decision. Haciendo, tumando un decision ta mihor cu no tuma e decision. Yes. Cual ta de laatste regalo cu bo cumpra pa un hende? E tabata un colonia. E bo ta un morning of night person? Night person, 100%. Aha. 100%. Hey, mi por letterlijk, mi por letterlijk drumi dos ora largo, keda cansa full e dia, cana cu wowo cara, djes dos or di anochi ta bati, tur mi soño a bay. Anterior bo ta ko? Mi ta echt un night person. Ok, alright. E ki ora di dia bo ta most productive? Uf, Anochi, ya anochi, nos ora. anochi. Yep. Cuanto buki ba lesa e aña aki? Cero. mi no ta, mi, mi ta, oh no, wara, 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 wara. Mi tin un app ku yama Blinkist. Ami, ami, mi tin problema di, un tiki problema di konsentrashon. Dus ami no por lesa full un buki. Ja. Anto Blinkist ta, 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 ta basikamente summarize e bukinan den blinks di manera djasinko pa binti minuut. Ah, si, ta un Dus, bon idea. Korekto. Dus, in that light lo mi bisa ocho, nueve. Ah, Ok. ok. Alright. Via Blinkist. Scale di un pa dies, kon awesome Keenan ta? Dies. Alright. Sí. Kua ta bo biggest fail? Mi biggest kiko? Fail. Mi biggest fail? Failure. Ah. Failure? Failure, sí. Eh, ma tara, holo. Do, do, dos aña y medio con mi scriptie. Dos aña. Pero pa kabé. Wara. No tabata Procrastination. bezig dos aña y medio con mi scriptie, ma procrastinate. Kua technology lo transform future den bo pensamentu? AI. Kua ta bo best feature? Mi kiko? Feature. Mi, mi feature? Yes. Physical feature of... Business wise, I guess. Yes. Mi ta hopi analítico. Okay. Si bo gana 10 miljoen avenochi, como lo gasté? Holo. Oh, wow. Nou ja, mi, mi ta kere e prome siman mi ta bai, e prome dia mi ta, mi ta gewoon bai take un trip, mi ta bai per un rato. I would do the same, to Mi, be mi, honest. mi, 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 mi lo, mi ta kere mi lo gasta un miyon. Serio? Sí. Mi, mi lo gasta un miyon just on fun stuff. Right. Anto, en mi miyon mi ta busca manera pa investi, anto, anto, anto rende placa, compra compania, haci acquisitions, Pero no, mergers, no etcétera. ta miho net omgekeerd, pasobra si bo invest, bo ta bay haya mas placa, anto bo tin mas pa trip. Sí, pero wak, door ku e, e feit, e feit, e feit, e feit ku bo no a, bo no a traha p'e, anto ba, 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 ba gewoon gane, Money, free money. it makes you go crazy. Ah, I would assume. Okay. Kua, cuanto ora bo ta traha pa dia? E ta depende. Mi ta, ja, di, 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 di ocho ora y mei pa, pa cinco ora y mei na, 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 na trabou, na oficina. Hopi bia mi ta bai casa, anto mi ta sigui traha. Te hasta ora mi ta drumi, mi ta pensa riba proceso nan kiko pa bai. Esei tambe mi ta considera como traha. Dus all in all mi lo bisa gemiddeld 10 ora pa dia. Tin dia mi ta traha menos, tin dia mas. Cua ta bo forsa, bo strength mas grandi for di bo work perspective? Mi forsa di mas grandi? Mi por, ami ta kere anto mi por, mi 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 ta tog social cu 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 hopi hende, right? Mi mi por ta mi por ta hopi social cu hende, anto mi por como ta bisa, mi por yega na tur hende, right? Doesn't matter, it doesn't matter ken bo ta. Bo por ta bo por ta e CEO of bo por ta e persona cu ta cu ta bijvoorbeeld E janitor. Wash the dishes. Mi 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 por mi por simpatisa mi mes ku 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 tur tipo di hende. Ok, nice. Um, kiko bo ta eh, kiki nan ta hasi den e tempo liber? Dus kiko bo ta hasi? Hobbies of algo? Hobby? Kushiná. Kushiná? Aha. Ki tipo di kushiná pa nos? Able, laga mi sa, no? Pero e ta dushi, si. Su. Se bo por kushiná, pero e por ta malo. No, no, mi ta, mi ta, no, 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 mi ta, mi ta, um, Kushiná ta ègt, mi mi ta ègt bai den e arte di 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 kushiná. Anto e e spectrum di di tur kos ku mi por kushiná ta ta hopi breed tambe. Dus mi por bai ful ful krioyo, un stobá, aros moro, patakon, whatever. Òf mi por traha scallops ku bo ku lobster bisque. Ey, tur kos, sí, correcto, correcto. By the way, laat me bisa esaki, si mi no, si mi no, si mi no tabata un, un financial guy, lo, lo, mi ta kere, anto lo mi, lo mi ta un chef. Wow. Wow. Aunque mi, Interesting. mi tambe mes un chef kaba. Right. Sí, sí. Interesting. Sei sim, dat sa? Learn a lot Mi ta, mi new ta, mi ta, stuff. mi ta durf competi ku mayoria dje chefnan hiervoor. Okay. Serio? Sí, sí, sí. Wow. Okay. Je me ta cocina bon. Si placa no ta un issue, bo lo traha? Sí, paso toch mi ta mester di un tipo di purpose den, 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 den mi bida. Sí, sí, sí. Mi, mi, I hate it, keda na cas no sin nada. Uf, I feel you. It's not nice. Cua ta un advantage di traha na IBS? Un advantage? Um, hey, e team ta dinamiek, anto it's a family business, dus I'm surrounded by family. No, eigenlijk pa contesté caba, pero nos ta puntra toch. Los di trabou, ki otro pasion bo tin? Cushina. Ja, sí, exacto. Sí. Sí. Ki ta bo greatest, cua ta bo miedo mas grandi cu bo tin? Uf. Only one. If any. Cushina malo. Bosa. Un hende no gusta di cuminda. Bosa ta hari, pero bosa ta hari, pero den serio, tin bia ban bisa mi cushina, Cinco por anto vez. e cos sali. No, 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 Las- no su miho, e Huh? coi ta echt keda haunt mi pa simana largo, mi ta keda pensa erover. Okay. Semana largo. Next Sí, time simana cu nos largo. tin un Un dinner? Un gathering di team. Aha, nos ta, nos ta Invita invita e, e Kina. cocina pa nos. Laga mi sa. Sí. All right, good idea, good idea. Kita bo frase of dicho favorito? Holo. Cash is king. Cash is Sí, papi, se un par di biawe. En verdad. Ok, nos tin dos mas, Keenan. Ora bo tabata chikito, kiko bo tata kier a bira? Dus, Mi, mi, mi kier a bira un chirurg di opera den di, di un chirurg di cabes pa pa opera mi mi tata cu mi ruman for, for some reason. Ah, ok. Ok, Sí. ok. Interesting. No, nada no pasa nada, No, pero no. mi esey mi tata bisa tur ora. Ok, Sí, sí, ok. sí. No, very Ah, interesting. ok. Ok, último. Si bo tabatin un choice, cua animal bo lo ta? Wow. Kobe Bryant fan, Black Mamba. Yeah. Kobe Bryant, yeah, man. Yes. Hero, hero, legend, legend. Legend. Yeah. All right, interesting. All right, segun mi, esey ta 21 questions, Yeah. but survive it, obviously. Hey, dank But je wel. nos a sa un tiki mas di Keenan, and that's that's always interesting. Hey, anto, ora bay mas lihe mes. Hopi Sí, lihe. hopi Hey, great. lihe. This Sí. is my first time doing this. Sí, My sí. first podcast. Sí, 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 well, awor ta bay den book. Exactamente. It's in the books, in the den CV. Sí. No, Keenan, nos ke gradeci bo pa pa Thank pa you. acepta e invitacion. Sigur, sigur. Nos tin un topico hopi interesante di e parti di business scaling versus business growth. Mi ta kere sigur un topico cu ta hopi al caso den e diferente entrepreneursnan, startups, SMEsnan, mi ta kere hasta mature. Companies cu ta existi aki na Aruba, dus mi ta kere un hopi informacion a word treci dilanti cu por enlighten nan, informacion por ta cu nan por pensa riba dje of por ta cu nan por research verder pa wak kico ta aplica na nan. Dus nos ke gradici bo eigenlijk pa pa ta kinan y pa e aporte tambe ta duna informacion bek na e comunidad, pasobra esey tambe ta e parti di e idea di e podcast aki tambe, cu bo sa e hendenan efo tambe por tin un extra information cu por ta nan sa di djele. Mi ta haña esaki un nice iniciativa di boso. E ta echt un nice iniciativa. Sí, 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 sí. Thanks. Boso ta duna un podium na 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 hendenan manera mi mes ku. Pasobra normalmente mi ta gewoon sinta ku mi friends na kas, right? Awor ki mi haña un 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 podium pa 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 trese mi ideanan, trese mi experiencia dilanti. Ora bo kaba bo por share esaki enton bo por share ku bo friends. Mi ta share, mi ta bisa like, share en subscribe na Florin Talk. Sí, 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 korektamente, korektamente, korektamente. Correcto. Mi sa si bo tin ultimo tips pa entrepreneurs or business owners ku bo ke share? Wak, mi ta kere un summary. Semper zorg, trek bo cash flow, trek bo cash flow. Number dos, ora bo ta bai kuminsá, zorg pa bo tin un bon idea di kiko ta kiko ta bo cash needs. Number tres, Ora bo yega un cierto level di maturity echt sinta pensa long, long and hard over di bo procesonan, defini bo procesonan anto tambe invest den e infrastructura pa bo por implementa bo procesonan. Mi ta kere esey ta e main takeaways nan pa awe. Alright, awesome. Thank you. Appreciate it. Alright. Jen, thanks un bia mas. Thanks pa reach out na na Keenan and make this happen. Yeah. Make all the preparations, do the research. Always appreciate it. Pa nos ta bon prepara y nos ta di un bon discussion. Yes. Un podcast sigur, discussion. Dus hopefully atrobe trece. Boso ta invita otro bia? Sí. Sí, sí. Por ta otro bia mi por bai mas den den richting financiero. Sí, sí, sí. Absolutely. Absolutely. Nos tin plenty of no plenty. Dus nos tin Nos tin nos spotsnan available for for the rest of the year. Nos no ta henter aña ku e podcastnan, pero nos ta kore, mi ta kere te ongeveer, nos lo wak, nos ta bay wak, nos ta wak kuantu nos season, kuantu episode nos ta yega pa e season. Pero no, absolutely. Nos por nos por sigur regel un otro. Nos tin un par di par di guestnan ku tabata repeating. Hopi di nan kier bin back tambe. Tambe, si. Di kier hopi di nan ta gusta e concepto atrobe y ta bisa share information. Dus, no. Mi gusta, mi gusta for e vibe ki tin by the way. Si, si, si. Si, si. No. Jeff a hasi un tremendo trabou. Shout out, shout out pa nos, pa nos, pa nos executive producer Jeff Lopez. No, danki na tur e podcast viewers and listeners. Esaki ta Florin Talk, season number 2, episode 6. Florin Talk ta wòrdu patrosiná dor di Monarch CPA LLC, the 21st Century Accountant and Advisors. Eh, naturalmente nos tin gradesí Soppy Mix Studio ku ta e plataforma i esun ku ta hasié posibel ta wòrdu dor di su sponsorsnan ta Subway, Credits i Swing Masters. Nos ta eikinan tur djamars seis or di atardi, so tune in next week pa un otro interesting show. Thank you and we sign out. Thank you.